Kyebubago mu disitulikiti y'e Namutumba, Christopher Besuri Kaswabuli wateekeetekeire omukolo ogw'ekwebaza Katonda okangaluka mu iwanga erya China. Ono nga n'akulembera ekkanisa ya Isa Masiya mu Uganda ate nga muwamuzi wa pulezidenti ku nsonga emitongole okangaluka mu iwanga erya China aize na kweinamira ku lw'obukulembeze obuli kubanga mu iwanga lino erya Uganda aye nga tebufa ku bantu. Nnyo. Ennaku zitumazeeyo nga tetulabanga ku kintu ekiyitibwa ettaka. Nali mu bugatto obweru bwe natambuliramu naye bwakomyewo nga bulinga obwakavwa ku dduuka. Ono akoba abakulembeze bangi obuli babaka ba palamenti, baisentebe b'amadisitulikiti n'abandi abalondebwa tibalikolanga mulimu gwebasaaniire okubulaku ebitundu ebindi ebirikulankulananga nga mu iwanga erya China mwabaire. Bali abantu baatuuka dda. Wabula kyenewuunya kiri ekintu kimu Uganda yaffe. Ba member of parliament tebalina kyebakola kubanga singa nga balina omwoyo gw'eggwanga nga bwe tubalonda mazima geni bandigenze ng'eyo gye bagenda ne babaayo omuntu najjayo ekintu n'akiteeka mu palamenti nti naffe tukole bwe tuti naye obabulira kweyongeza ssente n'ebintu ebifaana bwe bityo nze nvuddeyo nga ndi munakuwavu ku luda lwa palamenti terina kyekoze mu ggwanga lino n'akatono. Honalebo Esther Mbayo eyakiikirirwa Engineer William Mbayo ng'ono n'omugenyi omukulu abakulembeze omuli abataka Ssentebe w'LC esooka n'oweigoloza ly'eisinze bamuloopeire nga nga bakoba nti ekizibu eky'amasanalaze kikaali kinene inho era nga gavumenti eri kuvangayo n'enkola ey'okubunisa amasanalaze mu byalo. Wazira kino minisita yagumiiza abataka yakuba nti enteekateeka dhino dhikaali eri ba kontulakita okuba nga bapima ebitundu aye nga dhawera mu Pulezidenti Museveni mweteefuteefu okuba nga atuusa amasanalaze mu buli kanomero. Buli buvunaanyizibwa bwa gavumenti okubona nti ebyalo byona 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 Uganda yona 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 disitulikiti dhona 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 dhifuna amasanalaze era enteekateeka eno eri mu kitongole kyetweta Rural Electrification Agency. Ekitongole ekyo Batusooka baakola survey baabona amasanhalaze ga bwe ganaatambula. Wazira wano asaba abantu ba buliidho lubeera okwidhanga okubanda ababaka be baba palamenti kubanga bano naabali mu muwaatwa omutuufu ogw'okulondoola enteekateeka dha gavumenti okuba nga dhituuka ku bantu. Rural Electrification Agency kivunaanizibwa okubona nti buli trading centre Uganda yonayona kifuna amasanhalaze aye entegeka eyasobola okugikumamu omuliro oba okuseesaamu ni bamemba ba parliament betulonda tidha kubeeta banafu aye mubatuukirire mubabuuze enkola eno eri etya kubanga baidhi enkola bweri. Ensonga y'omutume Kaswabuli okugeranganya eighanga lya Uganda n'eighanga lya China mu nkulankulana eyinza okuba enafu kubanga eighanga lya China lyakulankulana ira nga n'ebintu ebisinga mu ighanga lino erya Uganda Abachina n'amagezi ag'Echina gali kwidhanga okwewolebwa ekitegeeza nti Uganda ekalina yakaire okuba nga yona etuuka China weeri. Ninze Samuel Mwesigwa, Baba TV, Amakonde.